Bonjour, maître. La rencontre. Très bien. Et l'entente au sein de l'Alliance. La vie continue. Avec les collègues du Du MMM, comment ça se passe avec les collègues du MMM ? La vie continue. Avec eux ? C'est le mot d'ordre. Avec eux, évidemment. Donk, nou an direk devan PMO, kot Konsey de Minis fek termine. Nou finn gagn lareaksion de Maître Gavin Glover, Attorney General, ki pe dir lavi kontigne, kouma zot finn tann li. Nou demann li kouma reynion finn pase, li dir tre bien. Nou pou gagn ankor bann reaksion de bann minis ki pou sorti. Mo pou dir zot res lor sa live la. Très bien. Et l'entente ? Très bien. Avec les autres collègues ? Très bien. Travay dir zordi. Donk, kouma zot pe tande, tre bien, enn reynion tre bien pase. Se seki bann la pe dir nou, sete lareaksion du minis. Kouma zot finn tann li, Deven Nagalingum ki finn dir, minis spor, li dir ki tou finn bien pase, reynion finn bien pase, tre bien, se le mo ki pe sorti, ki pe resorti depi Konsey de Minis zordi. Nou rapel zot, tou latansion, tou lizie ti brake lor PMO zordi, apre ki finn ena enn seri de tansion, kouma nou ti pe tann li dan laktialite, enn seri de tansion ant le PTR, le Parti Travayis, avek les membres du MMM. Zordi, sa Konsey de Minis la ti tre determinan apre deklarasion bann manm MMM, apre biro politik ki ti sieze yer du MMM, kot bann minis, bann manm du parti du BPMMM ti dir ki zot pou dan Konsey de Minis zordi. Donk, rezon nou la zordi, se pou kone ki laswit, quelle issue rankont ant Paul Bérenger ek Navin Ramgoolam apre zot rankont yer, ki lisi biro politik MMM apre ki bann minis finn dir zot pe vinn dan Konsey de Minis. Se seki nou kone ki zot pe vinn dan Konsey de Minis, me ki retonbe de sa Konsey de Minis la, ki fer li determinan osi. Vwala, se bann laspe, se bann repons ki nou pe rode zordi pou konn lantant ant bann lalians, ant bann parti dan lalians, pou konn lantant, pou kone eski tou va bien e tou pasra bien ant bann manm du gouvernman. Nou rapel zot, nou andeor PMO, le Prime Minister's Office, kot finn ena Konsey de Minis. Eski tansion ant le de parti, le de bor politik, MMM, Parti Travayis, touzour enn realite azordi ou pa? Kouma zot finn tann li, nou finn gagn de reaksion, Attorney General, Gavin Glover, ki dir ki tou inn pas bien, travay kontinie, mem avek les membres du MMM, le minis Deven Nagalingum, ki finn dir osi ki tou pe pas bien. Mister Gundia, bonzour. Kouma finn pase Konsey de Minis? Parey kouma toulezour, parey kouma tou le vandredi. Par rapor a tet-a-tet yer ant DPM e PM? Pa a mwa de reponn. Donk, reaksion minis Mahen Goodia, minis des Arts et Culture, ki dir Konsey de Minis finn pas parey kouma touletan. E li pa finn swete fer deklarasion, kouma zot finn tann li. Donk, kouma nou pe montre zot dan sa zimaz la, laport sorti. Rapel zot, nou gagn trwa reaksion pou esey kone ki finn pase dan Konsey de Minis, eski tou va bien, quelle est l'entente entre bann parti de lalians gouvernmantal, Parti Travayis ek MMM, apre bann tansion, fisir ki ti ena o sein du Parti Travayis ek MMM dan lalians gouvernmantal. Rapel zot ki lisi sa rankont tet a tet ant Navin Ramgoolam ek Paul Bérenger yer, ki finn trouv lezour a enn biro politik MMM ki'nn sieze yer. Donk, nou finn ena trwa reaksion ziska ler. Reaksion minis Main-Gundia ki dir nou Konsey de Minis finn pas kom dabitid e li pa swete fer deklarasion kan nou interoz li lor tet a tet ant Paul Bérenger ek Navin Ramgoolam. Li dir se pa li pou reponn lor tou seki finn pase. Nou osi interoz le minis des Sports, Deven Nagalingum, ki dir ki tou finn pas bien. Donk, sa Konsey de Minis la, ki determinan osi. Bonzour, misie minis. Kouma finn pase Konsey de Minis? Me kouma toultan, nou travay. E ki retonbe tet a tet ant le Premie Minis e Paul Bérenger? Ki tet a tet? La rankont ki ti ena yer ant le... Zordi Konsey de Minis, dan mari lanbians, travay. Eski finn gagn explikasion par rapor a reynion yer ant DPM? Ki zafer? Ki zafer? Reynion ant PM ek DPM yer, ti ena... Sa pa koze dan Konsey de Minis, sa. Li paret ki le DPM ti avans, ti... Li koz bann zafer ki amenn liberte kouma pou zot. Li paret ki le DPM ti avans kelke kondision avek le Premie Minis. Mo krwar ou, manier ou pe koze, ou konn plis ki mwa. Non, mo pe demann ou, mo pe demann ou. Ou kone, mo sorti dan enn Konsey de Minis. Dimoun pe atann ki mo pe al pran bann desizion dan lintere de lapopilasion, seki nou fer. Se kwa lantant ant le de parti? Mo al koz zafer Islets. Eski li vre si zot demisioner, zot fer mars lor lari? E ou la? Se seki enn depite inn deklare. Kot mo ete la? Kot mo ete la? Non, kot mo ete la? Kot mo ete la? Ou dir sa, ou dir mwa dan lari, mo pa dan lari la? Me se enn depite MMM ki finn dir sa, Rajesh Bhagwan. Ou ki pe dir sa, bos? Ou ki pe dir sa? Mo pa per pou afront zot, mwa, tann sa. Mo pa per pou afront lepep, pou tou dimoun pou kout sa. Ale. Bon, ou finn dir CP la? Ki? Ki ou finn dir, ou kapav redir li? Boug la pe dir mo pa kapav mars dan lari. Me kot mo ete la? Ah, ou pe dir sa? Ou ki pe dir sa? Ou ki pe dir sa? Donk, Rajesh Bhagwan ki pe dir li pa per pou afront lepep. E kouma zot finn swiv li, li dir ki zot finn vinn la, Konsey de Minis, pou travay. Mais voilà comment ça se passe à l'extérieur du PMO. Donk, mo sipoze pasiante inpe. Konsey de Minis finn bien pase, e selon bann reaksion ki nou finn gagne, kat reaksion kot kat minis, y compris l'Attorney General, finn dir nou ki tou finn pas bien. Donk, mersi boukou, zot finn swiv sa live la. Nou rapel zot ki nou an direk depi Prime Minister's Office, kot Konsey de Minis fek fini, Konsey de Minis ki koumanse depi 10h30, nou fini mintnan, ek nou finn gagn enn seri de reaksion. Kifer sa Konsey de Minis la ti osi determinan, kifer bann lizie ti brake lor sa Konsey de Minis la, se parski, apre enn seri de tansion, enn rankont tet a tet ant Navin Ramgoolam ek Paul Bérenger, le BP MMM ki finn sieze yer kot le minis Nagalingum, pardon, le minis Adyal-Ganesh ti dir ki pou ena bann manm MMM ki pou vinn dan Konsey de Minis azordi, ki finn diskite, se bann travay ki abitie diskite, bann travay gouvernman ki abitie diskite sak semenn dan Konsey de Minis, se seki retonbe de sa Konsey de Minis la, bann reaksion, dapre bann reaksion ki nou finn gagne isi azordi. Donk, mo dir zot mersi boukou, zot finn swiv nou an direk lor sa live la. Reste branse lor bann platform defimedia.info.